Íslandi er rekið sjálfvirkt tilkynningaskyldukerfi fyrir íslensk skip. Þetta kerfi tók við af handvirkri tilkynningaskyldu þar sem sjómenn tilkynntu sig við brottför og komu til hafnar og þess á milli á 12 tíma fresti á meðan skip var á sjó. Handvirkakerfið þó enn rekið samhliða því sjálfvirka. Sjálfvirkakerfið var formlega tekið í notkun í maí árið 2000. Kerfið getur tekið við staðsetningum frá öllum tækjum sem senda staðsetninga frá skipum, hvort sem notast við Waffhof landkerfi, STK eða gervinetti. Nú tekur kerfið við staðsetningum eftir þremur leiðum. Waffhof-kerfi, Imarsat og EMSat en báða síðastnefndu styðjast við gervinetti. Hægt að fjölga leiðum ef nýjar aðferðir koma fram. Hér á eftir veru fjallaðum svo nefnd STK-tæki sem eru nú í rúmlega 1500 skipum. Tækið sjálfvirkt og sendir staðsetningu báts á 30-60 sekúndna fresti í vaktstöð tilkynningaskyldunar en þar sólarhrings vakt. Þó ennum sinn farið fram að öll skip tilkynni brottför úr höfn. Gert ráð fyrir að handvirkakerfið verið aflagt þegar frekari reynsla hefur fengist af sjálfvirkakerfinu. STK-kerfi notast við metrabylgju, Waffhof. Fjöldi landstöðva í kerfinu samtals 64 á 42 mismunandi stöðum allt í kringum landið. Á STK-tækinu rauður neyðarhnappur og gaumljós við hann. Ef gaumljósin umhverfis hnappin öll stöðu, gefur það til kynna að tæki sé tengt kerfinu. Ef tvö neðri blikka, tækið ekki tengt. Fyrir neðan hnappin annað gaumljós merkt með upphrópunarmerki. Þetta sýnir hvort neyðarhnappu sé virkur. Logandi rautt, þá hann virkur. Blikkandi grænt, þá verið að senda neyðarkall. Þetta ljós slökkt við eðlilegt ástand. Þessu til viðbótar tvö ljós neðst á tækinu, snúitæki lóðrétt og leiðslu til vinstri. Annað ljósið sýnir ástand tækisins, það ljósið sem fjær leiðslum þess og á að blikka grænt ljós á sekundu fresti. Hitt ljósið sýnir móttöku og sendingu, grænt blikk fyrir móttekið merki og rautt blikk fyrir sendmerki. Sjómenn hvattir til að kynna sér hegðun, gaumljósa og spjaldi sem fylgir tækjunum. Neyðarkall sent með því að þrýsta á hnapp STK-tækis í að minnsta kosti 2 sekúndur, auk þess að senda neyðarkall með talstöð á rás 16. Ef í ljós kemur við prófun að neyðarhnappur þurfi lengri tíma en 2 sekúndur til að virkjast, hafi þá samband við tilkynningaskyldu sem lagfærir virkni hnappsins leið. Vaktstöð tilkynningaskyldunar alltaf mönnuð. Þar vöktu þau skip eða tæki sem tilkynna sig ekki á tilskildum tíma, svo á neyðarköll í kerfinu. Samkvæmt gildandi reglum á skip sem búið STK-tækið að senda staðsetningu á 15 mínútna fresti. Kerfið þó þannig stillt að sendi skip ekki í 7,5 mínútur koma boði skilaboðaskjóðu að skipið sé sambandslaust. Neyðarkallar æsir viðvörunarflautur í vaktstöðinni. Hún staðsett hérna út af kælanesinu. Það er eitthvað að. STK-búnaður rauður kassi sem sendir á metrabylgju og loftnet tengt tækinu. Tækið skal vera þannig staðsett að gott aðgengi sé að neyðarofa og hægt að fylgjast með gaumljósum tækisins. Loftnet skulu staðsett ofarlega án hindrana sem skyggja á sendingarnar. Annars hægt á að tækið sé sambandslaust í tíma og ótíma eftir því hver afstaða þessi til senda eða móttökustöðva í landi. Tveir kostir á loftnets uppsetningum, sambyggt eða tvískipt net. Við uppsetningu á búnaðinum nauðsynlegt að vanda allan frágang. Rafmagns og loftnetstengingar þarf að festa vel og einangra þannig að rakið að selta komist í gíðar. Öruggast að láta fagmenn annast uppsetningu og reglulegt viðhald á búnaðinum. Auk neyðarhnapps á STK-tækinu unnt að bæta við fleiri neyðarhnöppum sem komið fyrir á ýmsum stöðum í bátnum. Þannig má senda neyðarkall í STK-kerfið án þess að þurfa að færa sig langt í bátnum.
Nota skal neyðarhnapp STK-tækis á þennan hátt. Ef viðkomandi í neyð, yfirvofandi neyð eða óttasta hættu ástand geti skapast. Ef viðkomandi sér annan í neyð. Þegar verið að prófa neyðarhnappin, en það skal gert í samráði við vaktstöð tilkynningaskyldunar eða strandstöð. Mjög auðvelt að afturkalla neyðarboð með því að hafa samband við vaktstöð eða strandstöð. Reykjavík Radio kallar. Dúan 6868 Reykjavík Radio kallar út til svara mig strax hérna. Þegar neyðarkall er sent skal virkja neyðarhnapp STK-tækisins með því að þrýsta á hann í að minnsta kosti 2 sekúndur. Eða þar til upphrópunarljós fyrir neðan hnapp, logar rautt eða blikkar grænt. Samtímis skal kalla í talstöð á rás 16 Mayday, Mayday, Mayday þar á eftir kallmerki og staðsetningu. Eftir komi í björgunafar þarf að gangsetja neyðarsendi. Skjótuð upp flugeldum og kveikið á handblýsum til þess að vekja athygli næstadra á ykkur. Ef báturinn búinn frífljótandi neyðarbögu þá losnar hún sjálfkrafa og flýtur upp þegar báturinn sekkur og leið sendur hún út neyðarmerki gervihnetti. Þegar bátur í höfn í lagi að slökkva á STK-tækinu en að sjálfsögðu þarf að tryggja að tæki sé að vinna eins og til að rætlast áður en látur úr höfn aftur. Í haffæriskýrtinni báta sem búnir eru STK-tæki kemur fram að farsvið þeirra takmarkast við STK-svæði. Báta sem fara út fyrir það svæði eru því án haffæris. Gangið ávallt og skugga að öll atriði sem tryggja að búnaðurinn í skipi ykkar virki. Setið ykkur reglulega í sambandi við vaktstöð tilkynningaskyldunar til að ganga og skugga hvort þið séuð ekki örugglega í sambandi. Prófið reglulega neyðarhnappin í samráði við vaktstöðina. Allir í áhöfn ættu að geta án umhugsunar sent neyðarkall hvort sem með talstöð eða neyðarhnappi STK-tækis. Hikið ekki við að senda út neyðarkall og þrýsta á neyðarhnapp STK-tækisins ef aðstæður eru viðsjárverðar. Betra að láta að vita af ástandinu tímanlega en að gera það á síðustu stundu. Alltaf að hægt að afturkalla neyðarkallið.